Skull, skull, summa skull. Regn kuldi og veverlagsins endi sjálf. Væti sér æg fyrir sílinu longur. Næ, það verið sér örfusi djúbæða regn og liggjandi rókat við hjúti og ungar í húsi og makkhaldur í landi hver dama þar. Nú eru ræin í að drekka súra mjölk til kalda skál upp á danskan vís. Já, voru sem óla sök. Slappa av, Karli. Sommarskál er sjálf og sommar. Við erum frusklíum smakki egna sommarskál sér vel som lött mått og ætla om hann á. Þið er nú en nós og skallut skál.